Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali dengan saya Endang di channelnya Indogunner. Dan di video kali ini saya membawa senapan, yaitu senapan angin PCP ya, jenis blue pulsar. Dan ini unitnya seperti ini, sangat mungil dan kecil ya. Sebelum kita lanjut untuk spesifikasinya, alangkah baiknya sahabat bediler like, subscribe, dan share bila perlu, biar sahabat-sahabat bediler pada tahu. Oke, langsung saja untuk spesifikasi senapan ini. Untuk laras ini menggunakan laras baja seamless ya. Untuk panjang ini dipanjang 55 cm, OD 13, dan untuk alur 12. Dan di serobong di sini sudah menggunakan serobong 19. Gunanya untuk melindungi laras dari karat ya. Dan di sini sudah terpasang untuk pemasangan peredam, tinggal dibuka saja tutup laras ini ya, dan dipasang peredam atau bisa dipasang modul brick. Untuk tabung ini menggunakan tabung Dural OD 38. Nah, di sini dan sudah dilapisi juga dengan popor. Cincin penyangga pun di sini sudah terpasang sebagai stabilizer juga ya, dan anti getar biar pas nembak tidak bergetar. Untuk chamber ini chamber tumpuk ya, marauder tumpuk seperti ini. Untuk tarikan samping atau bisa juga disebut slipper. Nah, untuk adaptor single shoot ya, bisa juga memakai magazine marauder isi 14. Untuk cancel kokang senapan ini sudah berada di sini di bawah tarikannya, jadi lebih menggampangkan untuk mencancel sebuah tembakan. Untuk pengisiannya di sini sudah terpasang coupler mikro ya, di sini. Nah, seperti ini. Untuk kunci trigger di sini sudah terpasang ya, tinggal didorong saja. Ini otomatis akan mengunci, dan kita dorong lagi, ini otomatis akan bekerja kembali. Nah, untuk manometer senapan ini terpasang di depan di sini untuk mengecek tekanan angin. Dan untuk saran sih di 2800 ya, biar untuk jaga amannya juga. Untuk popor senapan ini menggunakan popor kayu mangga hutan, sangat ringan dan kuat. Oh ya, untuk setelan popornya pun di sini sudah terpasang ya. Kalau misalkan buruan Anda besar tinggal putar ke kanan, kalau misalkan buruan Anda kecil tinggal putar ke kiri. Dan rel pun untuk pemasangan tali di sini sudah terpasang, tinggal dipasang saja. Oke. Untuk akurasi senapan ini di 40 sampai 70 masih grouping ya, grouping rapat. Dan untuk jumlah tembakan ini bisa nyampe 35 sampai 40 kali tembakan, tergantung setelan power yang mau kita gunakan. Dan bila mana ada yang minat dengan senapan ini, langsung saja hubungi saya via WA atau telepon yang sudah tertera di layar. Untuk lebih tahunya lagi bisa langsung masuk ke website saya di www.indogunners.com. Oke, mungkin cukup sekian. Salam bediler.